Lapan rakaat yang mengiringi dia. Toh yang mengiringi dia, nyang ka u likot? Witir. Dah nama itu. Toh-toh nyang rayeuk-rayeuk martabat keuneuk peugah sembahyang-sembahyang sunat. Bismillahirrahmanirrahim. Adapun 20 rakaat yang mengiring dia, maka yaitu bersamaan martabatnya, maka yang terlebih afdal, kemudian daripada rawatib yang 10 rakaat itu, sembahyang tarawih, yaitu 20 rakaat pada tiap-tiap malam daripada bulan Ramadan, dan tiada harus mengerjakan sembahyang tarawih lebih daripada 20 rakaat, yaitu lima tarawih. Karena tiap-tiap empat rakaat itu satu tarawih, melainkan ahlul Madinah, maka harus bagi mereka itu mengerjakan tarawih 36 rakaat dengan menambahi 16 rakaat atas 20 rakaat, tetapi menyimpunkan atas 20 rakaat terutama bagi mereka daripada membawa 36 rakaat. Ya. Lapan rakaat yang mengiringi dia. Toh yang mengiringi dia, nyang ka u likot? Witir. Dah nama itu. Toh-toh nyang rayeuk-rayeuk martabat keuneuk peugah sembahyang-sembahyang sunat. Ya. Sehingga óh lheueh martabat witir paling rayeuk sembahyang sunat, maka delapan rakaat yang mengiringi dia. Ya. Maka yaitu bersamaan martabatnya. Nyan santeut martabat antara witir ngon sembahyang rawatib. Ya. Kemudian daripada rawatib yang 10 rakaat. Ya. Padub le-le witir? Tiga. Lapan rakaat yang mengiringi dia, yang bersamaan martabatnya, maka yang terafdal kemudian daripada rawatib yang 10 rakaat itu, yaitu sembahyang tarawih. Óh tabandeng martabat sembahyang tarawih ngon sembahyang witir, soe rayeuk? Rayeuk martabat witir. Witir dikerjakan lheueh sembahyang rawatib ba'diyah Isya ataupun tasembahyang lheueh sembahyang malam, ya, menutup sembahyang malam dengan witir, maka dia pada tiap-tiap malam. Sehingga martabat witir leubeh rayeuk. Ya. Lheueh nyan baru tarawih. Ya. Ya, dubna le tarawih nyang keuneuk peugah. Ya. 20 rakaat bak tiep-tiep malam bak buleuen Ramadhan. Nyoe keu soe? Geutanyoe mazhab Syafi'i. Ya. Bèk ka meudawa nyan bak 20 rakaat, dua rakaat hana seumayang. Nyoe ka galak bak meudawa, buet hau. Dan hana geuyue pih tamah ataupun taseumayang leubeh le, leubeh daripada 20 boh rakaat. Karena geupeunan tarawih, setiap peuet rakaat geubaca doa sigoe. Ya, sehingga limong takali peuet, 20. Limong goe tarawih sama dengan 20 rakaat, 20 rakaat. Ya, sedangkan ureueng ahli Madinah, ureueng nyoe 36 rakaat. Hana geuyue keu geutanyoe, nyang geuyue keu soe? Ureueng-ureueng nyang ahli Madinah. Ya, bèk tapeugah tanyoe le that tanyoe peubuet 20, peubuet lapan. Le lom ureueng Madinah, 36 ureueng nyan. Ya, ureueng nyan 30 tamah 16 boh teuh. Nyang pat di Madinah tu. Ureueng Madinah. Oh, khusus ureueng ini. Ahli Madinah. Hana roh tanyoe. Hana. Hana jeuet jok di pedah nyoe. Kon ahli tanyoe. Lagèe ahli Jumat ngon wajéb Jumat dah sama. Hana. Meunan cit ahli Indonesia ngon ahli Madinah, na sama. Umroh tu kan lagi umroh kan, lam puasa kan. Jih mukim geuboh nan, kon mustautin. Takheun ahli nyan mustautin, ureueng nyang sah duek hinan hana meunan ahli. Ya. Beda ngon geutanyoe pendatang, mukim, BKU. Awak siat. Kira Pak Indra kan mukim. Ya, Pak Indra mukim. Ilong mukim di Pak Indra. KTP dekat ini. Ilong KTP. Oh, ilong bukan KTP. Ya, ini tak tahu maju. Ya, tetapi, ya, tapiléh di ateueh 20 rakaat nyan leubeh göt bak tarawih, karena hana kubra daripada tapeubuet 36 rakaat. Adak i Madinah tu na ipeubuet lewat Madinah 36, hana, meu-20 pakai. Oh, kajak peubuet. Tambah 16 tu. Ka hana, berarti menyimpulkan, dipilih leubeh göt peuni cok bak teungoh. Ladôm lapan, ladôm 20, ladôm 36. Cok bak teungoh kan Nabi, cok 20. Bèk pakai-pakai. Yang lapan Muhammadiyah tu. Ya. Yang lapan. Lapan cok lima. Sebenarnya Muhammadiyah ngon Ahli Sunnah saboh guru, saboh gurèe, sapat beuet saboh kitab. Teuma woe Indonesia keunoe, saboh duek i Padang, saboh duek i Jawa. Peugötlah partai watèe masa nyan. Masa nyan NU, Kiai Hasyim Asy'ari iman. Nyan, sehingga geunan ureueng Ahli Sunnah. Sedangkan Muhammadiyah awai ureueng Ahli Sunnah cit. Sedangkan si Kiai Haji Ahmad Dahlan, gobnyan hinoe i Padang geuduek. Gobnyan geupeugöt partai droe, Partai Muhammadiyah. Nyan, partai jameun nyan kon syariat. Cuco keuturonan daripada Kiai Haji Ahmad Dahlan, watèe ulang tahun NU nyang keusekian puluh tahun, ibuka buku catatan droe langsung lé cuco Kiai Haji Ahmad Dahlan, geutuléh bak buku harian tersebut, "Muhammadiyah bukanlah sebuah ajaran, tetapi dia merupakan sebuah organisasi di Padang." Phon inan ipeuduek. Ya. Maka jih lagèe tanyoe jinoe meupartai, dôk lam partai nyan peue ureueng gèt-gèt mandum pané, hantu-hantu beulawu lôk jôk dalam keunan. Sehingga soe nyang carông nyan raya su nyan peukeumang laju hinan. Aku lôn nyang ahli sunnah, peugah laju hai ahli sunnah. Itamong Syiah, ilôk jih, carông jih, le péng jih, peukeumang lé jih. Nyan keuh meunan-meunan hanco agama. Kon salah agama, salah ureueng anu. Ya, salah soe pelaku. Organisasi Muhammadiyah, bukan silop bak uroe, malam ulang tahun NU di dayah Teubu Ireueng, bak dayah Haji Hasyim Al-Asy'ari. Cuco droe geusendiri nyang baca nyan, cuco Kiai Haji Ahmad Dahlan. Nyang baca buku catatan Kiai Haji Ahmad Dahlan. Cukup tuha ka tulisan bak buku nyan, hana rayeuk. Hana saboh nyoe, saboh-saboh beda rayeuk. Dah inan langsung tertulis, tertanda tangan langsung. Droe tanda tangan. Mak, mungkin jam tulis ulama besar. Kata Syekh Zayadi, bermula wajah mendahulukan sunat rawatib atas tarawih. Nyan pat teuh dali. Dan jika ada ia jamaah itu disunatkan pada sembahyang tarawih sekalipun. Nyan, karena bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ia senantiasa mengekali atas rawatib, tiada tarawih. Dan diambil daripada ta'lil itu bahwasanya kalam pada rawatib itu muakkad. Soe rayeuk nyang keuneuk peugah seumayang rawatib ngon seumayang tarawih. Geutanyoe biasa ka meurukoh-rukoh bak seumayang tarawih kan? Lheueh seumayang Isya, na lé seumayang sunat rawatib. Lé taju tarawih. Nya, padahai pangkat leubeh rayeuk dua rakaat jih daripada 20 nyoe. Jih 20 goe pingkui, 20 goe tangan. Tapi pangkat leubeh rayeuk dua rakaat jih. Nya, pat dali tapeugah meunan, meuho tajak peugah tajak glong nyan, sedangkan tarawih deungon na ureueng umum cuku rayeuk, rayeuk darajat. Rayeuk darajat tarawih sibuleuen tok. Buleuen puasa saga. Sedangkan rawatib tiep-tiep watèe. Nya, tiep-tiep uroe. Nya, sedangkan watèe masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nya, Rasulullah sendiri Watèe keuneuk seumayang tarawèh, na nyang hana geuseumayang tarawèh, tapi lheueh seumayang Isya geuseumayang rawatib. Pakon meunan? Sehingga para ahli mujtahid, para perawi hadis, geucok keusimpulan ureueng nyan. Dali seumayang sunat rawatib leubeh kuat daripada seumayang sunat tarawèh. Nyan jeuet keu dali bahwa leubeh tinggi seumayang sunat rawatib daripada seumayang sunat tarawèh. Tanyoe biasa, ka biasa meunan kan? Meunyoe bajèe barô, geusok, tanyoe jak. Nyan, tarawèh, uroe raya, meunyoe seumayang biasa, jeuet ngon leuweue tueng meunan. Di meunan tanyoe, meunyoe bak sunat, lé meulukok-lukok, bak wajéb, hom. Meunan maksudnya, padahai seumbahyang wajéb leubeh rayeuk pahala daripada seumbahyang sunat. Nyoe induk pih. Geutanyoe kon lét cèk. Sibuk ngon cèk ketimbang tamè. Tamè ho. Amoe taoh. Ya, sibuk ngon cèk geutanyoe. Mandum meunan, nyang biet buet nyang payah kong, hana taturi toh nyang peureulèe kong. Toh nyang phôn payah tapasang. Mana mungken kalau meuta-peudong di rumoh ka tajak cèk. Peudong lé beugöt, peuhi rumoh-rumoh, baru cèk. Jadi apa sibuk ngon cèk? Nyoe keempat dali kan? Nyang saya kata beutôi lagèe contoh almarhum Beuluwasa Kubu Kunati ya. Kan geudhôt tu salah. Seumayang sunat ilèe. Na teuingat di jameun meulaku di masjid. Ya kan? Nyoe Kunati teutap seumayang sunat ilèe. Ha, nyan jeuet seumayang tarawèh. Jadi bèk tapeugah salah goe. Padahai na tanyoe bangai, teuka salah goe. Beutôi goe, tanyoe bangai. Teuka ada mengaku tanyoe ya tu, ya tu. Adapun rawatib nyang tiada muakkad, karena na rawatib muakkad, na rawatib ghairu muakkad. Ya, nyang muakkad lapan, nyang ghairu muakkad 10. Ya. Adapun rawatib yang tiada muakkad, maka tersebut di dalam matan Irsyad bahwasanya ditakhirkan ia daripada tarawih. Ya, meutuléh lam kitab Matan Irsyad, sunat rawatib nyang ghairu muakkad nyoe jeuet tatakhir leubeh göt awai taseumayang tarawih, jeuet takeubah rawatib tersebut. Ya. Dan daripada dua rakaat tawaf. Ya. Soe göt seumayang tarawih ilèe ngon seumayang sunat dua rakaat lheueh tawaf. Leubeh göt seumayang tarawih dan sunat ihram. Ya. Nyoe keuneuk peugah tingkat-tingkat martabat nyang toh ilèe didahului. Dan nyang muktamad, nyang jeuet taberpegang lé geutanyoe, bahwasanya rawatib atas itulah afdal. Seumayang sunat rawatib nyan itulah. Hana kih lagi. Nyang keu rawatib, boh nyan muakkad, boh ghairu muakkad, nyan nan nipu rawatib. Lagèe contoh, takui tanyoe keubeue. Adak beuôt, keubeue cit. Hang keu nyan, beuôt teungku nyan, kon teungku. Kon, keubeue cit nyan. Memang keubeue di dagang. Nyan. Nyan itulah, hana koh, hana kih-kih nyan. Daripada tarawih. Pakon? Karena bahwasanya rawatib itu tabi'. Rawatib nyan atra jih ikôt. Nyan iya bagi fardu. Pat iduek jih? Ilikot seumayang peureulèe atau ikeue seumayang peureulèe. Meunyoe kon jih ikeue, jih likot. Meunyoe kon jih likot, jih ikeue. Nyan. Maka yaitu mulia ia. Peungawal, peungawal seumayang wajéb. Mulia Tuhan. Tuhan mulia Allah. Di sampéng Jokowi pasti lhèe bintang ureueng kawai. Propam dum kan. Ya, mana mungkin jak jak Polsek kena. Ya. Sebab mulia matbu'nya. Pakon mulia rawatib? Karena mulia nyang ikeue atau mulia nyang likot. Pakon mulia ibuet tabek meunan? Pak likot tiga that. Pakon ibuet tabek tiga likot nyan? Ikeue nyang kawai hayu that. Nyoe peue nyoe nyang keuneuk peugah. Teutap rawatib nyoe itlak. Baik jih muakkad atau ghairu muakkad, martabat jih leubeh tinggi, leubeh tinggi. Ya. Nyan ka abéh 'oh nan kheun Zayadi. Ipat keunan kheun kata Syekh Zayadi. Intahal kalam, ka abéh kata Zayadi. Dan tiada harus dikerjakan sembahyang tarawih itu melainkan dua rakaat satu salam. Ya, bèk tapeubuet tanyoe. Ya, bèk tapeubuet ngon peugah lé, peubuet rakaat sigoe saleuem teulantak. Oh, na aturan. Sigoe saleuem dua rakaat. Dari karena jika dikerjakan ia dengan empat rakaat satu salam, maka tiada sahih tarawihnya. Hana mupat dali. Bak soe ka eu ikah. Ya, soe peugah bak kah. Pat meutuléh, hana mupat seuôt tu. Ya. Dan adalah waktu sembahyang tarawih itu antara sembahyang Isya dan yang terbit fajar. Ha, ék taseumayang tarawih karena hék that keurija pulang lawét nyoe kan. Roh lé 10 ujeuen lom di kamoe iblah. Kamoe iblah biasanya di koh sawét ujeuen mat moto lom. Pak ék taseumayang tarawih droe, tapi ék tarawih iko. Ya, pajan taseumayang. Seulama dalam seumayang, dalam teubiet watèe fajar, mantong jeuet seumayang tarawih. Tanyoe ka keuneuk batalé bak awai kan. Ya, teuhai na watèe-watèe teuteuntu laén nyang neukeubah lé Allah Taala, tanyoe nyang hana teupaké. Maka yang terafdal kemudian daripada seumayang tarawih itu seumayang duha nyang laén. Sadaqallah.